Longtrai Valley 48 Koromsorani bising khopjak Moinama TRPC amchaio Tipra Motha yakarwi 16 family ni 36 voter BJP ni bana romphaikha. Borokno lamsogwi naharkha 49 Samono constituency ni MLA Shambhulal Chakma tei 25 tarigo je Tipra Motha yakarwi phainai Paritosh Debbarma bini luajimung baino tini Moinama amchaio Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romphaikha tongkosong tongnai lukurok. Belai kheno kha kuphur bai lamsokha borokno Mono Solengtani MDC Sanjoy Das tei Paritosh Debbarma tei MLA Shambhulal Chakmano khobwi tei juda juda adongrok. Belai kheno kha phurjak tini Tipra Motha yakarwi phainai tongkosong tongnai lukurok BJP ni bana romphaimani bisingtwi. Nainadi norok Kok Tripura ni mangpili o. Public rok sai mankha, emotional aswk kwlwgwi tongliya, emotional ni ekta somoyo tongo borokni, kintu abo over wngwi thangkha hwnkha khe borok bujiwi thango. Hwnkhe a bujimung bujikha, tini yapri sekha, samono tini start wngkha, tini ni simi norok nainai di, puja ni hawa lai thangbai man pore hwnkha khe kiphilmung ni hawa teibo norokni bisingtwi teibo phainai, teibo nukjaknai, teibo sijaknai, obo oboni tei mwthangni sara Tripura rajyo no oboni hawa tabuk nukjaknai norok. Kisa salnwi salthamni yagulo nwng BJP o thangmani yagulo no tini joining program o nwng attend ma wngkha. Abono twi nini bwkha bahai khe ma tongo? Bwskang naharmung. Bwkha o tabuk uansukjaknai kok kwbangma tongo borok rokni, kubui tatal tamno hin abo borok rok siwi tongo. Karon emotional over excited abo kunu jaga samungo chukya. Tini ang nai naikha, thangnai 25 tarigo chini ah jaga o rajyo storo rajyo sobhapoti tei chini manoniya mukhyamantri tei ah jaga o chini tribal welfare department ni minister tei GS chini takhuk wngkha Bipin. Abono karwi chini oroni mondol president tei chini oroni MDC soho tei chini MLA jotoni sohojogita bai 25 tarik join khaikha. Join khaimani poro tabuk kwbangma borokno nugwi tongo je Paritosh Debbarma hai khoroksa se thango bo. A khoroksa thangma bai tamo wngna tong. Bo thangkha hamkha hinaibo tongo baksa. Jatre pot kok salai tonglaio. Ang tabuk borokno answer rinani thana nangya. Main hwnkha khe samung baino kubui tatal bo sijaknai. Samung kaham baino chwng borokno logio mannai, manmani nugwi tongo. Tabuk tini o jaga o, tini o jaga arambo wngkha, obo arambo se suruat, obo hawa. Ba public joto nugwi tongo, khali emotional bai wngya. Tiprasa, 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 jotono Tiprasano ham.